Hoa here mā, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha fāito ʻore o tō tātou Fatu Iesu Mesia. Te mahana ʻāpī, tāna i faʻataʻa nō tātou, e ʻua nehenehe ʻoia i te faʻatiʻa mai ia tātou, ʻia rave i tā tātou mau tuhaʻa ʻohipa. Teie taime rā, ʻo te taime ia tei faʻataʻahia, mai te hora 10 tae roa atu i te hora 11. Te faʻanahoraʻa o tei mātauhia ia tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e ʻia nehenehe te reira mau parau ʻia tauturu i roto i tō tātou oraraʻa. Te poʻipoʻi nei, tē ʻoaʻoa atoʻa nei tātou i te fāriʻiraʻa i tō tātou nau hoa Rauti, nō te tiʻaʻau atoʻa mai teie faʻanahoraʻa, te taeaʻe Anselme, e aha te huru i te poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru roa, e taeaʻe Philip, maitaʻi, haʻamāuruuru tātou i te Atua, i te ora, te hora tā tātou e fānaʻo nei, e ʻia maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha, e tō taeaʻe ʻorometua Herehia, tē ʻāmui mai ia tātou i te poʻipoʻi nei, ʻia maitaʻi ia tātou i te fārereiraʻa, e tae noa atu mau tiʻaʻau ra i te mau mātini haʻapurororaʻa i tā tātou nei tuhaʻa parau. E te tāpaʻo aroha atoʻa ia ʻoutou mau taeaʻe mau tuahine, ʻoutou mau taʻata tupu, te vāhi tei reira ʻoutou, te tahi pae ʻoutou tei roto i te fare utuuturaʻa maʻi, te tahi pae i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e roto i te mau motu ātea atoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tāna ra parau mau. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, te ʻorometua Herehia, e aha te huru i te poʻipoʻi, maitaʻi te ʻāʻau? E, maitaʻi roa taeaʻe Philip, tē nā ʻō ra te tara mau hīmene, hīmene te hīmene a Iehova, ā? Haʻamaitaʻi tātou i te Atua i te poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe taeaʻe Philip, taeaʻe Anselme, e tō tātou mau hoa Rauti nei, tā tātou mau haʻapurororaʻa, taeaʻe Mauna, e tōna mau hoa, ʻia ora na maitaʻi tātou. Hau atu ā tō tātou mau hoa, mau taeaʻe mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau faʻanahoraʻa. I te mau mahana atoʻa, nā roto i te reo Farāni ānei, ʻaore rā nā roto i te reo Tahiti, ʻaore rā piti atoʻa ra reo, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te tiʻaturi nei vaiiho tātou, nā te Atua e arataʻi tā tātou parauparauraʻa i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tā tātou faʻanahoraʻa, mau taeaʻe mau tuahine, hoa here mā. Terā hoʻi nūmera tā tātou, 40 45 59 60, i te peu e manaʻo tō ʻoutou piʻi noa mai, tē vai ra ia tō tātou mau tāvini nō te rave mai tā ʻoutou mau uiuiraʻa, tō ʻoutou mau manaʻo pāpaʻi mai i te parau ai, e nehenehe atu ai tātou e hiʻo i te vāhi e au ʻia tuatāpapahia. Tae noa atu, ia ʻoutou tē vai ra tā ʻoutou mau rāveʻa, nā niʻa i te rēni natirara, niʻa i te faito o te faʻanahoraʻa niʻa i te tahua YouTube, ʻaore rā Facebook, e hinaʻaro ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo, pāpaʻi noa mai. E nehenehe ia te mau Rauti e pāhono atu, te vāhi e tiʻa ʻia pāhono i roto i te mau uiraʻa, e ʻaore rā te mau faʻaitoitoraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro ra e faʻatae mai. Te poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro tātou e tuʻu i te faʻanahoraʻa i roto i te rima o te Atua, nō te mea, nā te Atua teie parau, nāna, nā tōna Vārua e arataʻi ia tātou, tāpura ia tātou, te taeaʻe Anselme, faʻaoti mai tā tātou pure. ʻOia, māuruuru. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ia mātou ia ʻoe, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha fāito ʻore, ʻo ʻoe te Atua mana hope roa, i niʻa i te raʻi teitei, mai te roto pū ra, tā ʻoe hiʻopoʻaraʻa ia mātou te taʻata nei, e tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe nei hōroʻa mai nō mātou te taʻata, ʻia maitaʻi mātou i roto i te haereʻa, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu. Nō reira, i te mea nei, māuruuru atoʻa nō teie nei fānaʻo, ʻia nehenehe mātou ʻia heheu tā ʻoe ra parau. ʻAita atu rā tā mātou tāparuraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia arataʻihia i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou e aha tā ʻoe hinaʻaro i te haʻapiʻi mai nō mātou te taʻata tātaʻitahi. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, terā vāhi, tei reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia nehenehe atoʻa ʻia paraparau te Vārua o te Atua i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa i roto i teie hora nei, ʻia ani tāpura atu e mātou i teie nei pure, i roto atoʻa i ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi nō tā tātou pure, terā ʻua tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, nā te mana o te Vārua o te Atua e arataʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie hepetoma nei, tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi te parau ia nō terā, e tiʻa ānei ʻia hīmene i te hīmene a Iehova i te fenua ʻē. Nehenehe ānei i roto i te ʻati, i roto i te tāvini paʻariraʻa, mai te peu ē, e mau faʻatere ʻetaʻeta tē faʻatere nei ʻoutou, nehenehe ānei e hīmene i te hīmene a te Atua, ʻoia hoʻi te auraʻa o terā parau ē, nehenehe ānei tātou e hiʻo i ʻō mai, te ʻohipa tā te mata e ʻite ra. ʻUa ʻite mai tātou i te roaraʻa o te hepetoma, te parau ra te taramo, e aha mātou e tiʻa ai e hīmene i te hīmene a Iehova i te fenua ʻē nei. E teie parau, ʻua ʻite, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te pauroa o te mahana, ʻua ʻāfaʻihia ʻo ʻĪteraʻera i te faʻatītīraʻa e vai ra i Papuronia, e ʻua ʻite ia tātou ē, e ʻere atoʻa te reira oraraʻa i te mea ʻōhie, nō te mea ʻua faʻatītīhia e mau ʻōpū hui ariʻi anaʻe te rahiraʻa o te mau feiā ʻāpī o tei ʻāfaʻihia. Terā te uiraʻa a te taramo, nehenehe ānei. E ʻua ʻite mai tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e i te mau mahana ʻati rahi, nehenehe ānei, e mau ānei tō tātou faʻaroʻo i roto i te Atua, e ʻua ʻite tātou, tē haʻapāpū ra te taramo. ʻUa hōroʻa te Atua i te fānaʻo i te taʻata, te ui, te mau uiraʻa, ʻeiaha rā e faʻaea noa i te uiraʻa. E haere roa atu, tei roto noa hoʻi te pāhonoraʻa i te taramo, tei roto noa atoʻa te pāhonoraʻa ia tātou mai te peu ē, ʻua tiʻaturi tātou i te Atua. ʻAita te Atua e pātoʻi, e ʻōpani ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia uiui, nō te mea te reira te huru o te taʻata, i mua i te hōʻē ʻohipa i tōna e māramarama ra, mai iā Iopa, ʻua ui ʻo Iopa. E pauroa mai iā Iatopa atoʻa, te ui, ʻua ui atoʻa i te Atua, e aha teie mau ʻohipa, mai iā Iotefa, ʻua ui atoʻa. ʻAita rā rātou e faʻaea noa i te uiraʻa, ʻua hōroʻa, ʻua tiʻaturi rātou i terā Atua, e ʻua ʻite rātou ē, nā te Atua e arataʻi i te mau mea atoʻa. Terā, te tahi tuhaʻa, e inanahi nei, ʻua ʻite mai tāua e te taeaʻe Anselme, e aha te tahi mau parau, tē nehenehe e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te tumu parau i roto i haʻapaʻohia mai inanahi nei. ʻOia, ʻoia mau, Philip, i roto i te tumu parau i heheuhia inanahi nei, e nā ʻō ra ia te tumu parau ē, ʻua moʻe ānei tāna parau, e a muri noa atu, ʻoia hoʻi te pāpaʻi taramo, e vai, te ʻohipa paʻi tāna e tiʻaturi i roto i te Atua, e te ʻohipa tāna e ora ra, mai te mea ra, ʻaita e tūʻati faʻahou ra. E nō reira, terā ia te ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai, nā te ʻīrava paha tātou e arataʻi, terā ia roto i te Taramo 77, e te ʻīrava 7 paʻi ia, tē nā ʻō ra, e faʻaruʻe-roa-hia ānei tātou e Iehova, e ʻore roa ānei ʻoia e ʻite faʻahou mai? ʻUa ʻore roa ānei tōna hāmani maitaʻi, e ʻita roa ānei tāna parau e tupu, e tae noa atu i te mau uʻi atoʻa ra? Nō reira, te uiraʻa nei, te ʻohipa tiʻaturiraʻa i roto i te faʻaroʻo ia i te Atua, e te ʻohipa e orahia ra, mai te mea ra, ʻaita te Atua e pāhono ra. Nō reira, te uiraʻa e mau manaʻo mai tā e faʻahiti ra, ʻo Iopa ʻua ui, Iotefa mā ʻua ui atoʻa rātou, e te uiui atoʻa ra paha ʻoutou, tātou atoʻa i teie mahana, e uiui atoʻa. Mai te pāhonoraʻa ra, mai te parau ra, te pāhonoraʻa tei roto noa o te Taramo, e nō reira, i roto i te ʻīrava 1 taua Taramo 77 ra, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻaoro taʻu reo i te Atua, taʻu reo tei tiʻaoro i te Atua, e ʻua faʻaroʻo mai ʻoia. Nō reira, e uiui te manaʻo hepohepo, nō te mea, tei roto paha i te taupupū, te pō i te ahoaho. ʻIa ui rā te mau manaʻo, e te pāhonoraʻa, ʻaita paʻi faʻaruʻe i te Atua. ʻAita paʻi nā, ʻia haere rā, ʻia vai ra i mea, haere ānei i roto i te mau filotofo, i roto i te mau ʻaivana, te hau manava, nō te ʻimi paʻi te tātararaʻa. Tē nā reira ānei te taʻata i teie mahana. E psychologue, e psychiatre, i roto i te faʻanahoraʻa filotofo a te taʻata nei, e haere atoʻa ana tātou e fāfā i roto i te reira vāhi. Pāpaʻi Taramo rā, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻaoro taʻu reo i te Atua, taʻu reo tei tiʻaoro i te Atua, e ʻua faʻaroʻo mai ʻoia. E te tahi atoʻa vāhi manaʻo tāʻu, e mea faufaʻa rahi roa, tā te pāpaʻi Taramo i hōroʻa mai pāhonoraʻa nā tātou, nō tāua i teie mahana nei. Terā ia, roto hoʻi te Taramo 77, i roto rā i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra, tō ʻoe ra haereʻa e te Atua, tei te vāhi moʻa ia. ʻO vai te Atua e au i tō tātou nei Atua? E roto rā i terā manaʻo paʻi ia, terā, tō ʻoe ra haereʻa e te Atua, tei te vāhi moʻa ia. E ʻāparau ra tāua inanahi nei, ʻia parau anaʻe, ʻia parau faʻahiti anaʻe ʻo ʻĪteraʻera, te parau nō te vāhi moʻa, tei roto ia i te tētene. Tētene. te tētene, e tē vai ra te parau nō te ʻāfata faufaʻa, e tēnā turupi e piti, numera rahi i niʻa i te ʻāfata. I reira rātou fārerei i te Atua. Te reira te roaʻaraʻa mai, te pāhonoraʻa nō rātou, i roto i tō rātou ānei taupupū te haereʻa, roto i te hepohepo o te oraraʻa, tei roto i te tētene. E poroʻi, mai te peu ʻo te reira te haʻapiʻiraʻa nō ʻĪteraʻera i terā tau. E ʻite ānei e tano atoʻa nō tāua, e nō tātou atoʻa i teie uʻi nei. Maori rā, i roto i te fare o te Atua, i roto i te tētene parau nā te Atua, e reira atoʻa e noaʻa ai tātou i pāhonoraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, hiʻo poto noa mai te tahi mau manaʻo i roto i te tētene, e tomo anaʻe i roto i terā vāhi moʻa, vāhi mātāmua, e vāhi moʻa, e te piti o te tuhaʻa, vāhi moʻa roa. I roto i te vāhi moʻa, te vāhi mātāmua, tē ʻitehia ra te parau nō te pane. ʻAe, te pane. E aha te parau nō te pane? Te parau nā te Atua, te pane ia nā tātou i te pae vārua, faʻaʻamuraʻa i tō tātou hīroʻa feruriraʻa, tō tātou hīroʻa faʻaroʻo, i terā pane ʻoia hoʻi te parau nā te Atua. E ui paʻi tātou, e aha te taime tātou e tāmaʻa ai? Poʻipoʻi noa i te ʻānei mai tātou, e au hoʻi ia tāmaʻa. E tae mai terā tāmaʻaraʻa i te ahiahi. Teie nei, tē vai ra te parau nō te pane. Faʻahōhoʻahia te parau nā te Atua. E au ia tātou ʻia fāriʻi i tō te reira māʻa. E muri mai tē vai ra te vāhi pūpūraʻa tūtia, mau rāʻau noʻanoʻa. ʻOia hoʻi te parau nō te oraraʻa i roto i te pure, tāmau i mua i te aro o tō tātou Atua. E te tahi mauhaʻa e vai ra, terā nā rāmepa e hitu. E te parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Teie nei, terā rāmepa faʻahōhoʻahia te parau nō Ietu, tei tūrama i teie nei ao, e te parau Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. ʻIa nehenehe tātou ʻia tūrama atoʻahia i te māramarama o te parau nā te Atua. Parau mau, te parau atoʻa ra Ietu, i roto i Mataio pene 5, e 26, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia riro ei māramarama o teie nei ao, e au ia tātou ʻia haʻafātata atu i te māramarama ia Ietu, e ʻo tātou nei, e ʻere tātou terā rāmepa mau. E hihi noa, e reflet noa ia, e hihi noa tātou nō terā māramarama tō Ietu, tē au atoʻa ia tātou ʻia faʻaʻite i te tahi pae. Nō reira, te parau nō te ʻīrava nā ʻō ra, tō ʻoe ra haereʻa i te Atua, tei te vāhi moʻa ia. I roto i te tētene, e vai ra te pane ora, nō te faʻatāmaʻa ia tātou, tē vai ra te taime nō te pureraʻa, e pure tātou terā ʻatiraʻa tāmau i roto i te Atua, e tē vai ra terā parau nō te rāmepa, nā te parau nā te Atua, ʻo Ietu Metia, e tūrama ia tātou, ʻia nehenehe e riro ei māramarama nō teie nei ao. Te tahi paʻi manaʻo poto nō te ʻōmuaraʻa, i niʻa i te manaʻo tā ʻoe e ariʻi mai ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻoia mau. Terā, tē taʻa ra ia tātou ē, tē taʻahi ra tātou i niʻa i te hea ʻēʻa, tei niʻa tātou i te hea aratiʻa, e tā te taramo e hinaʻaro ra e arataʻi ia tātou. Te pae, tā tātou ia tumu parau hopeʻa, nō teie hepetoma. E faʻamanava hoʻi ia tātou, tei roto tātou i te ʻāvaʻe Fepuare, tē tere nei te tau. Tē poto nei te tau nō te mea, tere vitiviti atu e te tau, tē piri noa atu ra tātou i roto i te parau nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō te mea, e au teie parau ʻia tāvevohia, ʻia faʻahaʻamanaʻohia pauroa te mahana. Tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora ʻo Ietu, e au ia tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, e ʻia faʻatitiʻaifaro maitaʻi tō tātou haereʻa, nō te mea, e au te mau tamariʻi a te Atua ʻia ineine nō taua mahana ra. Te pae, tē faʻaoti ra tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma. ʻIa ʻore te feiā parautiʻa ʻia faʻahemahia. Mea huru manaʻo teie tumu parau. ʻIa ʻore te feiā parautiʻa ʻia faʻahemahia. Terā. E faʻahemahia ānei te feiā parautiʻa? E nehenehe i roto i te feruriraʻa, nā tātou noa hoʻi e haʻaparuparu ia tātou. ʻOrometua Herehia, tē ui ra paʻi tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. Te hōʻē ʻīrava mātāmua noa tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai. I muri mai ia tātou e tātara roa atu i te rahiraʻa o te mau ʻīrava e vai ra i roto i terā taramo 73. ʻIa rave mai rā vau i terā ʻīrava 3. Nā ʻō ra paʻi terā reo, terā pāpaʻiraʻa a te taramo ē, iāʻu i feʻiʻi i te feiā taiʻata ra. ʻOia hoʻi, tē pohe ra paʻi tōʻu ʻāʻau i te feiā, mau feiā teʻoteʻo te mau feiā. E ʻite ai au i te maitaʻi o te paieti ʻore. I terā e te hotu noa ra te mau feiā, e ʻere te oraraʻa maitaʻi. E aha te manaʻo i mua i teie? Teie ānei te huru o te hōʻē taʻata Teretitiano, teie ānei te huru o te hōʻē taʻata o te tiʻaturi i te Atua? E aha rā te manaʻo tē nehenehe e tātara i roto i teie ʻīrava mātāmua, ʻorometua Herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, ʻUa ui noa na tātou te uiraʻa i te hepetoma, terā paʻi uiraʻa e mau taʻata atoʻa, mau taʻata, mau tāvini a te Atua, ʻo tei rave i te maitaʻi, ʻo tei ʻāpeʻe i te Atua, e topa atoʻa rātou i roto i te ʻino, e topa atoʻa rātou, e tae mai te ʻati i niʻa iho ia rātou, e ʻia hiʻo-anaʻe-hia i te ao, terā mau feiā paieti ʻore, ʻo tē tāmau noa ra i te rave i te hara, tē maitaʻi mai ra, ʻaore rā tē taoʻahia mai ra, tē pāhono ra tā tātou paʻi ia tumu parau nō teie poʻipoʻi, i teie mau uiuiraʻa, i teie mau manaʻo tā tātou i ui iho nei i te roaraʻa o teie hepetoma. E ʻia taiʻo mai tātou teie mau taramo ʻo tei hōroʻahia mai, taramo 37, taramo 49, taramo 94, e te taramo 125. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou, e au ra ia te, mai te ʻīrava atoʻa tā ʻoe i taiʻo iho nei, te taeaʻe Philip. E au ra i te paraparau atoʻa mai ra i te Atua ia tātou. ʻAore rā te pāhono ʻāfaro mai ra i te Atua ia tātou, ʻia au terā manaʻo tā tātou e uiui noa na. Terā paʻi manaʻo ē, tē vai ra te feiā paieti ʻore, tē vai ra te feiā paieti ʻo tei ʻāpeʻe ra te parau nā te Atua. E ʻua tuea tō tātou, ʻua tū tō tātou manaʻo i te roaraʻa o te hepetoma. Piti atoʻa ra pupu, e topahia i roto i te ʻino, e topahia i roto i te ʻati. E tae mai te ʻati i roto i tō rātou oraraʻa. Terā rā, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, e au ra i te manaʻo i muri mai, tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, ei, ʻeiaha ʻoe nei, ʻeiaha ʻoe nā ʻō. ʻEiaha ʻoe e faʻariro iā ʻoe mai te reira, mai iā rātou atoʻa. ʻEiaha ʻoe e nounou tā rātou taoʻa. ʻEiaha ʻoe mai terā, ʻeiaha ʻoe mai terā. Tē taʻa ra ia tātou. Teie nei, i roto i tō tātou feruriraʻa taʻata, e uiui hoʻi tātou tō tātou mau manaʻo, mai te uiraʻa, mai te mau uiraʻa atoʻa o tā tātou e ui iho nei i te roaraʻa o te hepetoma. Terā rā, e au ra e hiʻo anaʻe tātou i te pāhono mai ra i te Atua. ʻEiaha ʻoe, ʻeiaha ʻoe e taoʻa atu tēnā, ʻeiaha ʻoe e taoʻa atu, mai te peu tē taoʻahia ra rātou, mai te peu mai terā rātou, mai te peu terā tō rātou huru, ʻeiaha ʻoe nā reira atoʻa. Nō te mea, te fā i muri mai. Mea, e parau paʻi tātou, mai te peu paʻi tē maitaʻi ra hōʻē taʻata ʻaore rā, tē puʻe noa ra tāna moni i roto i te fare moni. Tē nā ʻō ra paʻi te mau taramo ē, ʻeiaha ʻoe e taoʻa i te reira. Nō te mea, te mea tāʻu e faʻaherehere ra nō ʻoe, mea hau atu ā te mau mīria tāna e faʻaherehere ra. Tē taʻa ra ia tātou. Teie nei, pāhono noa, e pāhono noa paʻi e tā tātou tuatāpaparaʻa o te poʻipoʻi, e pāhono noa te mau uiraʻa manaʻo taʻata, tā tātou e uiui atoʻa nei, pāhono noa te tahi ra manaʻo tē hinaʻaro nei au e faʻahiti. Mai te peu paʻi, ʻua tae mai te ʻino, ʻua tae mai te ʻati ia tātou, tē hinaʻaro atoʻa ra paʻi te Atua ē, mai tā tātou i paraparau iho nei i te roaraʻa o te hepetoma. Tēnā, tē hinaʻaro nei te pāpaʻi taramo e faʻaitoito ia tātou, roto terā faʻaroʻo, roto terā tiʻaturiraʻa i roto i tāna parau. Mai tā ʻōrua i ʻāparau iho nei, mai tā ʻoutou i ʻāparau iho nei, ananahi nei. E uiui atoʻa te manaʻo, e aha ia, tē atoʻa te Atua faʻaroʻo mai, ʻaore tē atoʻa te Atua tāpeʻa tāna parau, ʻaita. Nō te mea, tātou te taʻata, mea tāʻōtiʻahia tō tātou feruriraʻa, tō tātou ʻite, mea tāʻōtiʻahia, tō te Atua, e ʻere te Atua te tahi Atua mea tāʻōtiʻahia. Terā rā, e au ia tātou e fātata i mua i te Atua, i te Atua ra, fātata ia Ietu ra, mai tā te taeaʻe Sam i faʻahiti ra. I roto i te mau taramo, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, e pāhono mai te Atua i tā tātou pāhonoraʻa ē, e ʻohipa hau atu ā, tei tīaʻi mai ra iā ʻoe, mai te peu e tāvini ʻoe, mai te peu e hōroʻa ʻoe tō ʻoe ʻāʻau nōʻu. Terā e reo terā nō te Atua. Pūʻohu noa ra, mai te tiʻaturi nei ra au e faʻahohonu atu ā tātou ʻīrava, i muri mai terā ʻīrava, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, ā? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, ʻoia mau. E tāmata tātou i te tātara huʻahuʻa ra i tā tātou mau ʻīrava, tā te taramo 73, e vaiiho mai ra ia tātou i teie mahana. E te taeaʻe Anselme, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava mātāmua o teie taramo. Taramo 73, ʻīrava 1. Mai te mea ra, te ʻōmua ra te pāpaʻiraʻa taramo mā te haʻateitei i te Atua. ʻOia mau, e pāpū maitaʻi ia, e taiʻo atu i terā ʻīrava mātāmua, taramo e 73 te ʻīrava 1. E hāmani maitaʻi mau tō te Atua ia ʻĪteraʻera, i te feiā nō rātou te ʻāʻau mā ra. Mai te mea ra, mea pāpū maitaʻi, pāpaʻi taramo atu feiā ʻāʻau mā ra, e haʻamaitaʻi te Atua ia rātou. E roto rā i te ʻīrava 2, nā ʻō ra, ʻāreʻa vau nei, ʻua fātata tāʻu ʻāvae i te paheʻe, te huru tūrori ra tōʻu taʻahiraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe vau roto teie taʻata pāpaʻi taramo, nā mua haʻamaitaʻi ʻōna i te Atua, mea maitaʻi te Atua o ʻĪteraʻera, i te feiā nō rātou te ʻāʻau mā ra, te feiā ʻāʻau mā, te mau feiā ïa e peʻe ra, feiā faʻaroʻo e peʻe ra i te Atua. ʻĀreʻa rā vau nei, ʻo te pāpaʻi taramo, ʻo Atafa, te pāpaʻi taramo. Nā reira, ʻāreʻa vau nei, ʻua fātata taʻu ʻāvae i te paheʻe, e te huru toru rira tōʻu taʻahiraʻa. Nō te aha, tē vai ra te tahi ʻohipa e tupu ra. E ʻia au terā tumu parau i nā ʻō ra, ʻia ʻore te taʻata parau-tiʻa ʻia faʻahemahia. Tē ʻite noa ra ʻōna mai o te Atua, mea te tahi rā te mea, mea rā te huru ʻē ra paha te ʻohipa e tupu ra. E te reira ïa atu, e fātata ana te ʻāvae te paheʻe, ʻua ʻite tātou terā parau, e parau paheʻe, taʻahi nei i te paʻa mai, e marua paʻi raro, teie nei, ora noa ai ʻoe te oraraʻa faʻaroʻo, te fātata, ʻua taʻahi paha nei i te paʻa mai ïa te paheʻe ra. E te parau nō te tururiraʻa te manaʻo. E aha paʻi ïa te ʻohipa e faʻatururira i tōna manaʻo? Roto paha i mau ʻīrava i muri mai, e ʻite ai tātou. E ʻohipa tāna e ʻite ra, e ʻohipa paha tāna e fārerei ra roto i tōna oraraʻa, tē tupu roto i tōna haereʻa faʻaroʻo, tē nehenehe e haʻapaheʻe iāna, tē nehenehe e faʻatururi iāna. E manaʻo nei, roto paha i mau ʻīrava muri mai, e pāhono noa mai, ʻeiaha ʻoe e poroporo pauroa atu teie. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia, te uira, te taramo. Faʻateniteni, haʻamaitaʻi i te Atua nō te mea, maitaʻi rahi tō te Atua, eʻita te Atua e taui i roto i tāna faʻanahoraʻa. Nō te mea e Atua ʻoia nō rātou e ʻāʻau mā tō rātou. ʻĀreʻa rā i muri mai te uira. Nehenehe ia tātou, mai tā tātou i parau, mai tā te ʻorometua i faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou nei. E uiui noa ana tātou. E tōna auraʻa, ʻua nehenehe tātou e ui i te mau uiraʻa. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 3 tae roa atu i te ʻīrava 4 tae roa atu i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi te taramo ē, ʻaore hoʻi ʻo rātou e māuiui i tō rātou poheraʻa ra, tē vai itoito ra rā tō rātou pūai. E ʻere hoʻi i te ʻati rahi tō rātou mai tō vetahi mau taʻata, ʻaore hoʻi rātou i maʻihia mai te tahi pae taʻata ra. E haʻaʻatihia ai rātou i te teʻoteʻo mai te fifi ra, e ʻua vehihia rātou e te hāmani ʻino ra mai te ʻahu ra. ʻOrometua herehia, mau hōhoʻa pūai anaʻe teie ʻia hiʻohia te feiā paieti ʻore, e ʻua riro rātou e tō rātou oraraʻa, e ʻia hiʻohia atu, e mea, ʻaita e māuiui i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia hiʻohia atu, tē itoito noa ra tō rātou pūai, noa atu e tē haere atu ra i te poheraʻa, tē itoito noa ra rātou. E ʻere hoʻi i te ʻati rahi tō rātou mai tō vetahi mau taʻata. E aha te tahi manaʻo, e aha tā teie mau uiuiraʻa hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou? ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, māuruuru atoʻa taeaʻe Sam, nō te ʻōmuaraʻa mai teie taramo 73. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava. E hoʻi atoʻa mai vau i te ʻīrava mātāmua, e hāmani maitaʻi mau tō te Atua ʻo ia ʻĪteraʻera, i te feiā nō rātou te ʻāʻau i mā ra. E aha tātou e haʻamoʻe i roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, ʻua riro atoʻa ʻĪteraʻera mai tā tātou i ʻāparau nei, te pupu taʻata maʻitihia e te Atua. Tāna fā, te ʻōpuaraʻa tā te Atua nō teie pupu taʻata, ʻia faʻaʻite i tō te ao taʻata, te mau nūnaʻa ʻētene atoʻa, te mau nūnaʻa ʻē atoʻa, ʻo vai mau ra te Atua. Terā rā, i roto i tōna huru, te huru o ʻĪteraʻera, tē vai atoʻa ra te tahi mau taime ʻua topa, tē vai ra te tahi mau taime ʻaita i auraro i te Atua. E ʻia hiʻo ʻĪteraʻera, ʻia tuʻu anaʻe mai tātou terā hōhoʻa i roto i tō tātou feruriraʻa i teie taime, ʻia hiʻo ʻĪteraʻera te tahi mau nūnaʻa haʻati ai rātou, tē maitaʻi noa ra rātou. Tē maitaʻi noa ra rātou. E ʻia mātou maʻihia nei, e ʻia mātou e ʻamuhia nei, e pātiahia nei te ʻōfī, e ʻia rātou maitaʻi noa nei. Tē taʻa ra ia tātou, pauroa terā mau ʻāʻamu. E aha atoʻa tātou e haʻamoʻe, te mau taramo i pāpaʻihia, e ʻua riro noa na ei ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. Hōʻē ʻohipa teie ʻo tei tupu i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Teie nei, e ʻite ʻĪteraʻera tē vai ra te fifi i topa ra i niʻa iāna, e ʻia hiʻo ʻōna te mau fenua ʻētene, tē taoʻahia ra, tē ʻāreareahia ra, tē maitaʻi mai ra. E ʻohipa atoʻa ia tā tātou i ʻite ra i teie tau. E ʻere ra te manaʻo nō te faʻahapa noa aʻe, nō te aha, nō te mea ʻua pāpaʻi te Atua. ʻUa pāpaʻi te Atua teie mau taramo, tei roto tātou te taramo i te roaraʻa o teie tuhaʻa. ʻUa pāpaʻi atoʻa te Atua, ʻua fafau atoʻa te Atua te tahi mau parau tohu, ʻua tohu atoʻa te Atua. E te manaʻo ʻo tei hoʻi atoʻa mai i te hepetoma, terā paʻi e manaʻo ē, ʻaita paʻi te Atua e taui. Hōʻē ā Atua te tau ʻĪteraʻera, hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori nei i teie poʻipoʻi, e hōʻē ā Atua, hōʻē noa ā Atua, ananahi e te taime hoʻi mai ia tō tātou Fatu Ietu Metia. I roto rā te huru, te tupuraʻa o te oraraʻa o teie tau, e te tau o ʻĪteraʻera, hōʻē ā tupuraʻa. Tē vai ra te pupu taʻata a te Atua, ʻo tei ʻāpeʻe ra te parau nā te Atua, ʻo tei auraro te parau nā te Atua, tē vai atoʻa ra terā pupu taʻata, ʻo tei ʻore paha hinaʻaro i te Atua, ʻo tei ʻore paha hinaʻaro ʻāpeʻe i te Atua, ʻo tei ʻore paha, ʻaore rā i ʻite ʻo vai mau ra te Atua, ʻo vai Ietu, ʻaita tātou i ʻite. Tē vai ra e piti pupu taʻata. Te vāhi fifi ra, te pupu taʻata paʻi o te Atua. Te pupu taʻata o te Atua, mai tā Atafa e faʻahiti ra, tē pāheʻe nei au. Tē taʻa ra tātou, terā paʻi taʻo pāheʻe, e au ra paʻi, ia te Atua ē. Hinaʻaro atoʻa mai ia rātou. Hinaʻaro atoʻa e ʻoaʻoa mai ia rātou. Hinaʻaro atoʻa ia taoʻahia mai ia rātou. Tē taʻa ra tātou. E au paʻi, te pupu taʻata o te Atua, e fā tāna nō te faʻaʻiteraʻa ʻo vai te Atua. I roto rā te feruriraʻa taʻata, yeah. Rave atoʻa anaʻe paha mai tā vai ra mā. Rave atoʻa anaʻe paha mai terā, mai terā, mai terā. ʻĀpeʻe anaʻe paha tātou te ʻohipa tā rātou e rave ra. Tē taʻa ra tātou, terā paʻi mau manaʻo. I te ʻore ra, i te tiʻaturiraʻa i te parau nā te Atua. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava mātāmua, nō vai mā rātou? E hāmani maitaʻi tō te Atua ia vai? Terā mau feiā ʻāʻau parau mā, ʻāʻau mā tō rātou. Teie nei, hoʻi nā mea ʻua roto nō te tahi mau vāhi ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera. Te taime haere mai ʻo ʻĪteraʻera i rāpae, mai ʻAifiti mai, nehenehe tātou parau ʻua haere ʻāfaro tiʻa i Tanaana. Haere ʻāfaro tiʻa i Tanaana. Te ʻūputa o Tanaana. E aha te ʻohipa i tupu? Tono atu ra nā taʻata huna, 12, ā? 12. E te hoʻiraʻa mai, tāhitohito, feiā tē tiʻaturi te parau a Iotua, ā? E fenua maitaʻi, mai tā te Atua i fafau. E aha te ʻohipa i tupu? E aha tā te Atua ʻohipa i rave? Nō tō rātou ʻino, nō te ʻohipa tā rātou e rave i niʻa iho ia Iotua, ia Mōte, e Pauro, terā mau ʻaito o te faʻaroʻo, fafariu atu ra te Atua ia rātou i roto i te mētēpara 40 matahiti. Tē taʻa ra tātou? E ʻere te fifi te pae o te Atua. Te fifi, tei tōʻu pae ra. Tei tōʻu pae. Teie nei te vāhi tāʻu hinaʻaro nei e ui nō tātou teie poʻipoʻi. E aha paʻi tā tātou fā? E aha tāʻu fā? Tē vai ra te fā tā tō te ao e hōroʻa nei, tē vai atoʻa ra te fā ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tātou. E aha tā tātou e maʻiti, e aha tāʻu e maʻiti? Teie nei i roto rā teie mau, tō teie mau ʻīrava tāʻu i taiʻo iho nei mai te ʻīrava 4 e tae atu te ʻīrava 6. Tē haʻapāpū mai te ʻīrava Atafa. Eia mātou maʻimaʻi noa nei, ʻo rātou, eia rātou maitaʻi noa nei. Eia mātou tei roto mātou te fifi, eia rātou e maitaʻi noa nei. Tē taʻa ra tātou? Te fifi, e ʻere tei te pae o te Atua, te fifi tei te pae o te pupu taʻata o te Atua. Tei ʻō te fifi. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, nō te ʻāpiti atu te mau manaʻo atoʻa. Māuruuru e te ʻorometua Herehia. ʻOia mau, nō te mea tē ʻite ra tātou e aha te mau hōhoʻa tā te taramo e hinaʻaro ra e faʻaʻite. Terā paʻi hōhoʻa, ʻia hiʻohia te tahi pae, mai te mea ra e ʻaita tō rātou e ʻati, e ʻaita rātou e maʻihia ra, e ʻia hiʻohia, e tē ʻitehia ra te teʻoteʻo, ʻua riro te teʻoteʻo ei fifi. Mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei. Te hōhoʻa, te parau nō te hōʻē fifi, e tāpaʻo te reira, e taipe te reira i terā tau, nō te feiā taoʻa. E taipe te reira e hōhoʻa, nō te faʻaʻite ē, e feiā moni teie mau taʻata. ʻEiaha te mea ē, tē hinaʻaro ra tātou e faʻahapa i te moni. E ʻere te reira paraparauraʻa. Te hōhoʻa rā tā te taramo hinaʻaro ra, ʻoia te feiā taoʻa teie. Mai te mea ra, ʻua riro teie taoʻa tā rātou ei fifi nō rātou nō te faʻaʻiteʻiteraʻa. Te parau ra te taramo, ʻa hiʻo na ʻoe i te Atua. Terā te huru o te mau taʻata. E te taeaʻe Anselme, ʻia haere mai tāua i muri, i raro mai mai te ʻīrava 7 tae roa atu i te ʻīrava 9. Tē vai ra te tahi mau hōhoʻa pūai tā te taramo e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. Tē roherohe ra tō rātou mata i te poria. ʻOia hoʻi, tē ʻanaʻana ra rātou i te mea, mau feiā poria teie. ʻUa hau tā rātou i tā te ʻāʻau e manaʻo ra. Rātou e manaʻo ra, i te huru o. He mea pāpū mai te, he mea ʻō nei terā manaʻo, ʻia hiʻo atu paʻi vau. Te pāpaʻi taramo, ʻia hiʻo atu ʻōna i terā feiā, e ʻia tā te ʻīrava e parau ra, ʻīrava 3, e iāʻu i feʻiʻi i te feiā taiʻata ra, iāna paʻi e hiʻo atu i te mea, tē ʻanaʻana ra tō rātou mata. E parau nei e ʻanaʻana te mata. Tei roto ia te ʻoaʻoa, tē ʻoaʻoa ra, tē faʻahiahia ra, nō tā rātou mau taoʻa, nō tō rātou oraraʻa, mā te fifi ʻore. E iāna paʻi e hiʻo iāna ra, tē taupupū ra te oraraʻa. E te piti o te manaʻo, ia, ʻua hau tā rātou i tā te ʻāʻau e manaʻo ra. ʻIa manaʻo paʻi, tei roto i te manaʻo o te ʻāʻau taʻata, tē hinaʻaro hoʻi ʻoe ʻia maitaʻi, ʻia te tahi tiʻaraʻa faʻahiahia, e ʻia ʻore te fifi, ʻia manuia roto i te mau mea atoʻa. Teie nei, e hiʻo nei paʻi, tei roto i te parau hiʻoraʻa. E tā tātou e hiʻo atu ra, te maitaʻi o teie mau taʻata, ʻaita e faʻahapa ra nō te mea tē maitaʻi ra rātou. Mea, i roto rā tā tātou tumu parau, tāʻu e hiʻo mai ra, ʻia hiʻo anaʻe atu paʻi vau i te tahi pae tē maitaʻi ra tō rātou ʻāʻau. ʻAita ānei vau e hema ra, ʻaita ānei vau e paruparu ra te manaʻo, ʻae, e te Atua. Tē tāvini nei hoʻi vau iā ʻoe, tē peʻe nei hoʻi tā ʻoe, tē faʻaroʻo nei vau iā ʻoe, tiʻaturi atu iā Ietu, nō te aha ia ʻaita vau mai terā ra atoʻa. Teie nei, e rohe vau te tuhaʻa nei, tā te mata e hiʻo, tā tātou e ʻite, te hiʻo hōhoʻa rāpae noa. E te parau ra o Tāmuera, ia Taura. E te taʻata nei, e hiʻo tātou terā maitaʻi rāpae, terā ʻiʻiraʻa rāpae, terā ʻoaʻoaraʻa rāpae. ʻĀreʻa rā te Atua, e hiʻo ʻoia i roto mai te ʻāʻau. Tei hea tō ʻoe ʻāʻau te vairaʻa. Teie nei, haʻamanaʻo atoʻa te parau tā Ietu e faʻahiti ra i te Mataio pene 6, ʻīrava 33, tē nā ʻō ra, e mata ana ʻoe, te ʻimi i te parau a te Atua, e te pātireia nōna ra, e ʻāmuihia mai tō mau mea atoʻa ra iā ʻoe. ʻOia mau, tātou atoʻa i teie mahana nei, ʻia hiʻo atoʻa anaʻe ʻoe i te tahi pae, te tahi mau, ʻoe te rohe nō te tahi hiʻoraʻa. Hiʻo anaʻe atu mea tōna pareʻo, ʻai mea faʻahiahia roa. ʻAi, taura nā nei ʻōna ia ki te seu. Te pae faʻahiʻoraʻa. Teie nei, tē parau mai ra te Atua, e aha ʻoe haʻapaʻo nō te reira, te maitaʻi pae tino, te taʻata noa tā ʻoe, te reira, hōhoʻa rāpae noa terā, mai te Atua rā, tē hiʻo mai ra ʻōna i roto i tō ʻoe ʻāʻau. E nō reira, e aha tō ʻoe feʻiʻi, e aha ʻoe, e aha paʻi tō ʻoe ia feʻiʻi, terā taeaʻe, terā taʻata tupu, ʻua maitaʻi tōna oraraʻa. Tei roto ʻoe i tō ʻoe faito, tē haʻapaʻo ra ʻoe parau nā te Atua, ʻa tīrē ia, ʻa fāriʻi te reira. Tā mea faufaʻa, te faufaʻa rahi roa aʻe tā tātou e ʻia mau, te faʻaroʻo i roto iā Ietu Metia. Te reira paʻi ia te hopeʻaraʻa o te parau o te oraraʻa o te taʻata. Nō te mea, e ʻite mai tātou i muri mai, tei roto i te pāpaʻi Taramo, e aha te hopeʻaraʻa nō te mau taʻata, e tāna e parau ra, e teʻoteʻo roto i te fifi, e rāpae ai te Atua. Tāpeʻa mai ra tātou, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, mau pāpū anaʻe te faʻaroʻo i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto iā Ietu Metia. Te mea faufaʻa rahi roa ia, te nehenehe e noaʻa i te taʻata nei. Māuruuru maitaʻi nō terā mau manaʻo maitaʻi. Terā, tē māramarama noa ra tātou i te mau parau atoʻa tā te Taramo hinaʻaro e faʻaʻite. I roto i te ʻīrava 8 e te 9, tē vai atoʻa ra te tahi mau hōhoʻa, tē nā ʻō ra paʻi i te Taramo 8 ē, tē tāhitohito ra rātou mā te parau ʻino. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou ē, e aha te auraʻa o te mau parau, te feiā parau ʻino. Tē teʻoteʻo ra rātou i te parau hāmani ʻino ra. Mai te mea ra ʻia tupu te mau mea ʻino, ʻai, ʻua teʻoteʻo roa ra, vau roa ia. E tē vai ra te reira mau faʻanahoraʻa. Tē faʻaroʻo ra vau i roto i te ʻāfata teata inanahi atu ra. ʻUa faʻahapahia e piti nau taureʻareʻa. E aha tā rāua ʻohipa i te fenua Farāni, mea au roa nā rāua e haere faʻaū te mau taʻata e tātaʻahi nei nā niʻa iho i te pereʻoʻo tātaʻahi. E i te taime haʻavāhia ai, roaʻahia ai rāua, mau taureʻareʻa teie, tē nā ʻō ra teie nau taureʻareʻa, ʻai, mea au roa paʻi nā māua i ʻite nei taʻata ʻia marua i raro, tiʻa faʻahou mai. ʻUa roaʻahia rā, terā. Te mau feiā hāmani ʻino, mea au roa nā rātou i te ʻohipa ʻino. Tē pātoʻi ra te ʻīrava 9, tē pātoʻi ra tō rātou vaha i te mau raʻi ra. E tē aʻa haere ra tō rātou arero i te fenua atoʻa nei. Tē ʻite ra tātou ē, tō te raʻi, tē pātoʻi ra rātou i te reira mau maitaʻi. ʻĀreʻa, e tō rātou mau arero, te mau mea atoʻa e vai nei i te fenua nei, tē faʻahapa ra rātou. Metua herehia. Mea rahi teie mau hōhoʻa e hōroʻahia mai nei ia tātou. I roto rā i te ʻīrava 13, 14, tē vai ra te tahi parau huru teimaha riʻi nō tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te Taramo ē, e tāmāraʻa faufaʻa ʻore maori tāʻau i tāʻu ʻāʻau. Tāʻu ʻāʻau nei, e te horoiraʻa hoʻi i tāʻu rima i te hapa ʻore. Tē māramarama ra ia tātou, tē nā ʻō ra te Taramo ē, noa atu ā vau tē tāmā ra vau i tōʻu ʻāʻau, ʻai, faufaʻa ʻore. ʻIa au tāna hiʻoraʻa i teie taime. ʻĪrava 14, e ʻati hoʻi tōʻu, e ruʻi noa atu te mahana, e te māuiui ʻaita e poʻipoʻi tuʻua. Terā, tōʻu ʻati, ʻaita e mahana pauroa te poʻipoʻi e tiʻa, e tiʻa anaʻe mai vau i niʻa, e ʻati noa, e aha te tahi manaʻo, ʻeiaha tātou e faʻaea noa i roto i te reira hiʻoraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Hou ʻa haere mai i niʻa i te ʻīrava 13, e te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, ā? E tē parau ra hoʻi rātou, e aha te Atua e ʻite ai? E ʻite ānei tō te teitei ra? Mea huru teimaha atoʻa terā uiraʻa, ā? Nō rātou terā pae. Terā mau feiā, terā mau feiā e rave ra i te ʻino, ʻaore rā paieti ʻore, ʻo tei ʻore te faʻatupu te hinaʻaro o te Atua. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou, ʻia haere anaʻe mai tātou i raro, i roto i teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei, e ʻo ra ïa, tē tuʻu atoʻa ra ʻo ʻAtafa iāna atoʻa i roto. Ā? ʻAita i heʻe noa, ʻua riro roa atu ra. ʻUa riro roa. ʻUa riro roa i roto i te pupu. Te tumu ïa ʻo ʻAtafa i pāpaʻi ē, te taime e horoi ai au iāʻu, tōʻu rima, ʻaita e faufaʻa. ʻAita e faufaʻa. Nō te mea, te ʻohipa tā rātou e rave ra, e parau paʻi vau ē, ʻua nā reira atoʻa. ʻUa heʻe roa atu, ʻua riro roa mai ia rātou te huru. Te vāhi faufaʻa ra, i roto i te mau taramo, tē fāriʻi nei paʻi, tē fāriʻi nei paʻi ʻo ʻAtafa, ʻaore rā te pāpaʻi taramo ē, i te Atua ē. ʻUa riro roa atoʻa vau mai ia rātou. Tōʻu huru, ʻua tauihia tōʻu huru. Mai tā tātou ʻua parau nō te poʻipoʻi, ʻeiaha paʻi e faʻahemahia. Nā, ʻua hema roa atu ra hoʻi. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te mau mea, ā? E ʻati hoʻi tōʻu, e ruʻi noa atu i te mahana, ʻīrava 14. E te māuiui, ʻaita e poʻipoʻi tuʻua. E parau paʻi tātou ē, te ʻohipa tāna i pāpaʻi nei, te ʻohipa atoʻa ïa tāna i pāpaʻi i te ʻōmuaraʻa o teie taramo. Tē faʻahoʻi mai ra te mau parau ʻino, ʻaore rā te mau ʻohipa tano ʻore. ʻO taramo feiā, tē faʻahoʻi nei ʻoia, i niʻa iāna. I te reira ʻua parau ē, e ʻore i roto i teie mau ʻīrava, ʻua riro roa atoʻa atu ra te pāpaʻi taramo mai teie mau feiā. ʻUa riro roa hia te pupu taʻata o te Atua, te taʻata i roto i te pupu taʻata o te Atua, ei mauhaʻa atoʻa e parau tātou nō Tātani. Tō Tātani raveraʻa, tō Tātani mārēraʻa, tō Tātani haʻavarevare noa ra, ʻua hema roa atu ra. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te mau taramo, e haʻapāpū hoʻi ʻo ʻAtafa, e aha te hopeʻaraʻa, e aha te faʻahopeʻaraʻa, nō te piti pupu taʻata, nō te mea i roto i te taramo, e mai te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao e tae roa atu i te hopeʻaraʻa, e piti noa pupu taʻata. E tē haʻapāpū mai teie nei ʻo ʻAtafa i ʻō nei, roto i te pāpaʻi taramo ē, e piti pupu taʻata. E te faʻahopeʻaraʻa e haʻapāpū mai hoʻi ʻo te pāpaʻi taramo, e aha te faʻahopeʻaraʻa nō te piti pupu taʻata. Nō te reira e ui e terā uiraʻa i te ʻōmuaraʻa tā tātou paraparauraʻa, e aha paʻi tā tātou fā. Nō te mea, tē haʻamanaʻo ra vau i te pāpaʻiraʻa i roto i te Hepera, te pene 11, Hepera, te pene 11, mai te ʻīrava 24, e tae atu te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra paʻi terā, nō te haʻapoto noa, tē parauhia ra paʻi te parau nō Mōte. Nā roto i te faʻaroʻo o Mōte, i ʻore ʻo Mōte i hinaʻaro te taoʻa o ʻAifiti. Nō te mea, ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu o Mōte. ʻOia hoʻi te riro mai hōʻē atoʻa o te mau ariʻi, o te mau faʻatere nō ʻAifiti, taʻata taoʻa. Tē nā ʻō ra te puta Hepera te pene 11, ʻaita roa atu ʻo Mōte hinaʻaro terā taoʻa tā ʻAifiti, ʻaita ʻo Mōte hinaʻaro terā paʻi hanahana, e riro mai ei ariʻi nō ʻAifiti, ʻaita. Nō te mea tē vai ra hōʻē ʻohipa tā Mōte e tīaʻi ra, e tei mua. Tei roto ia te parau nō Ietu, tei roto ia te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Te reira e ui ai, e aha paʻi tā tātou fā, teie tau tā tātou e ora nei. Hinaʻaro rānei tātou i riro mai tō teie nei ao, mai ia ʻAtafa, mai te pāpaʻi taramo e faʻahiti ra. ʻAore rā pēneiaʻe mai tā te taeaʻe Anselme i faʻahiti atoʻa ra, pēneiaʻe tē vai atoʻa ra te tahi mau taime ʻua hema roa atoʻa tātou, ʻua nā reira atoʻa tātou, mā te ʻore rā paʻi tātou i te ʻia. ʻUa riro roa atoʻa atu ra vau mai ia rātou atoʻa e te huru. ʻĀreʻa rā te taramo, tē nā ʻō ra te taramo, tē haʻapāpū atoʻa ra paʻi te taramo ia te Atua ē. ʻUa nā reira atoʻa vau, ʻua topa atoʻa vau. Fāriʻi, fāriʻi, fāriʻi te hara, e tē haʻapāpū atoʻa te noa nei, te taramo pēneiaʻe e hiʻo atoʻa mai tātou teie ʻīrava pāpū nō tātou, e ʻīrava faʻaitoitoraʻa nō tātou, nō te fā tā tātou e haere ra e tiʻi. E aha te fā, tō te ao, ʻaore rā te fā e tīaʻihia mai ra i niʻa i te raʻi. Terā rā te tahi mau manaʻo, nō te ʻāpiti atu te mau manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i tō ʻorometua Herehia. Terā, 20 miniti toe e faʻaoti atu ai tā tātou paraparauraʻa, Hōroʻa tātou i teie nei te taime, teie nei te rāveʻa, tā te taramo e hōroʻa mai ra e te rāveʻa, mai tā tātou iho ā i parau mai te ʻōmuaraʻa mai o te hepetoma. Taeaʻe Anselme, i roto i te ʻīrava 17, te pene 73. E hoʻi noa mai ā teie parau, e rave rahi taime i roto o tātou i te pae o te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa nei nō teie toata. E hoʻi noa mai te parau nō te vāhi moʻa. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 13, 17, ʻia haere rā vau i roto i te vāhi moʻa a te Atua ra, e ʻite aʻera vau i tō rātou hopeʻa. E aha te mea tā, ʻia au paʻi te mau manaʻo tā tātou i taiʻo mai, e i ʻō nei, tē hōroʻa ra te taramo i te faufaʻaraʻa, e aha te rāveʻa tā te Atua e hinaʻaro ra haʻapiʻi ia tātou. E aha te manaʻo? ʻOia, māuruuru roa e Philip, e hou rā vau mai roto i terā ʻīrava 17, e manaʻo atoʻa paha tō te ʻorometua Herehia i reira. E roto terā ʻīrava 16, 16, haere mai te 17. Tē nā ʻō ra, iāʻu rā i ʻimi, ʻia ʻite au i te parau nei, e mea huru noaʻa ʻore ia iāʻu. Teie nei, roto tāna tuatāpaparaʻa, hiʻo ra te tahi pae, te hiʻo ra i te tahi, mea ra, ʻaita tōna manaʻo e matara ra. ʻAita e ʻitehia ra iāna te pāhonoraʻa. Tōna rā tiʻaturiraʻa i te Atua, tē vai mau ra ia, ʻia au terā ʻīrava mātāmua, e hāmani maitaʻi mau tō te Atua ia ʻĪteraʻera, i te feiā nō rātou te ʻāʻau mā ra. ʻUa ʻite tōna te reira. ʻIa hiʻo ra ʻōna i tōna oraraʻa i te pae tino nei, i te fenua nei, i taupupū terā, e taupupū. Roto i terā ʻīrava 16, iāʻu rā i ʻimi, ʻia ʻite au i taua parau nei, e mea huru noaʻa ʻore ia iāʻu. ʻOia mau ā, te tahi mau taime, tē vai ra terā uiraʻa, mau Teretetiano e ora ra teie mahana. Nō te haʻapaʻo i te oraraʻa Teretetiano, parau mai te Atua, e haʻamaitaʻi vau iā ʻoe. E tē taupupū nei te oraraʻa te tahi taime. E teie mahana, manaʻo, ʻaita ʻite nō te tahi pae, roto i te oraraʻa Teretetiano, tē taupupū nei tātou nō mau huru tumu atoʻa roto i te oraraʻa. Pae faufaʻa nei, pae tōtiare, te pae e tapiraʻa māʻa, e aha atu. E haere noa atu ā ʻōna i te ʻuʻanaraʻa. ʻIa tuatāpapa tātou roto i te ʻaravihi o te taʻata, ʻaita e pāhonoraʻa. E roto i te ʻīrava 17 tā ʻoe e fafau mai ra, tē nā ʻō ra, ʻia haere rā vau i roto i te vāhi moʻa o te Atua ra, e ʻite aʻera vau i tō rātou hopeʻa. Hia te ʻiteraʻa, hia te pāhonoraʻa, i roto i te vāhi moʻa o te Atua ra. E te parau nō te vāhi moʻa, roto i te pāpaʻiraʻa taramo, parau ia nō te hiero o te Atua. E parau nō te tētene. E mai tā tātou i ʻōmua i te tuatāpaparaʻa nei, te parau nō te tētene, te tuatāpaparaʻa atoʻa i ananahi ra, parau nō te tētene, mea hōhonu te mau taeaʻe, mau tuahine. E roto i te parau nō te tētene, e ʻite atoʻa ai tātou te parau nō te aroha o te Atua, Ioane pene 3 ʻīrava 16, tei hōroʻa roa mai tāna tamaiti fānau tahi. I roto i te tētene, e roto i te ʻāua mātāmua, tē ʻitehia ra te parau nō te pūpūraʻa tūtia. E te pūpūraʻa tūtia, te ʻārenio ia, e taipe nō tō Ietu haereraʻa mai. E tē vai ra te mau faʻatūtiaraʻa, te mau ʻanimara, e roto i te reira vāhi, ʻo ʻoe, te taʻata e tomo roto i te tētene, tamariʻi ʻĪteraʻera. E ʻere te mau feiā moʻa. E ʻere te mau feiā parautiʻa. Haere mai ai rātou i roto i te tētene, i roto i te ʻāua o te tētene, te vāhi mātāmua. Nō te pūpūraʻa i tā rātou tūtia. Nō te mea, e taʻata hara ʻoia. E nā teie ia māmoe, e amo i tāna hara, e tāmā i tōna ʻino. Te hōhoʻa paʻi ia, teie nei tupu, e mea, te toto e rave ia tōna faʻanahoraʻa, haere roa atu i te vāhi moʻa o te tētene. I reira paʻi ia tātou e ʻite ai, e aha te parau nō tō tātou faufaʻaraʻa i mua i te aro o te Atua. ʻEiaha i mua i te hiʻoraʻa a te taʻata. ʻAe, nehenehe ʻoe e haere mai te mahana tāpati, mea nahonaho, mea māʻa maitaʻi, e pereue pauroa, mea te huru rā roto mai, tē ʻite atoʻa mai ra tō rāpae i te reira huru. Teie nei, ʻua ʻite ānei tātou, tē ʻite ra ānei tātou terā hepohepo tō, terā huru paha manaʻonaʻo, feʻaʻa te hiʻoraʻa atu, te mau taʻata paieti ʻore, te maitaʻi ra, tē ʻinoʻino ra te ʻāʻau, tē ʻite ra ānei tātou te reira? Roto i te parau, mea rahi te manaʻo roto i te parau nō te vāhi moʻa, e te tahi ra ia vāhi manaʻo tāʻu e matara mai ra i te mea nei, te vāhi roto i te tētene, vāhi atoʻa e pūpū ai ʻoe i tā ʻoe tūtia, ʻo ʻĪteraʻera paʻi terā tau, nō te tāmāraʻa i tāna hara. Tātou i teie mahana nei, e au atoʻa ia haere i reira. ʻOia taua māmoe ra, te parau roa o Ioane Papetito, iāna i ʻite atu iā Ietu i te haereraʻa mai, teie mai nei te māmoe a te Atua, tē hōpoi i te hara o tō teie nei ao. ʻO Ietu ia i teie mahana nei. Nō reira, nō tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, e au i haere i roto i te vāhi moʻa, i roto i te vāhi e ʻite ai tātou te parau nō Ietu, e ʻo Ietu te tāraʻehara, tā te Atua Metua i faʻataʻa, ʻia noaʻa ia tātou te ora mure ʻore. E ʻAita paʻi, te ʻai faʻahaʻamanaʻo te ʻīrava, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa tāna tamaiti fānau tahi. Nō te aha? E, nō te ʻoaʻoa ʻoe maitaʻi, ʻia ʻore ʻoe ʻia pohe i te pohe mure ʻore, ʻia roaʻa rā iā ʻoe te ora mure ʻore. Nō reira, te parau ïa tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai nei, e te manaʻo ïa tāʻu e ʻite ra i roto i te ʻīrava 17. Mea rahi atoʻa, mea hōhonu te parau nō te nei, mea hōhonu te parau nō te vāhi moʻa, mea e au rā paʻi te tahi haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē. Nō teie mahana rā te parau nō te vāhi moʻa, te vāhi ïa e ʻite ai, e tuatāpapa ai tātou te parau nā te Atua. ʻEiaha i te filotofo o te taʻata nei, i roto rā te faʻahitiraʻa, e te arataʻiraʻa te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻEiaha tā te taʻata, nā te Vārua Maitaʻi rā tātou e haʻapiʻi mai. Te tahi manaʻo poto tō ʻoe, taeaʻe Philip, e roto paʻi te ʻorometua Herehia, nō te faʻahōhonu atu ā i niʻa i te ʻīrava nei. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻorometua Herehia, e aha te tahi manaʻo rahi e nehenehe e hōroʻa. Nō te mea tē hoʻi noa mai ra te parau, te parau o te tetene, ʻia haere rā vau i roto i te vāhi moʻa a te Atua ra, e ʻite aʻera vau i tō rātou hopeʻa. ʻUa ʻite te taramo ē, terā te hopeʻa o te mau taʻata, tāʻu i faʻahiti noa nei, e aha te manaʻo rahi, nehenehe e hōroʻa i roto i teie parau, ʻorometua Herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa te taeaʻe Sam nō teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, tō te parau nō te tetene. ʻEiaha tātou haʻamoʻe, ā, te pāpaʻiraʻa o Tāvita, te taramo 121, tē hiʻo nei tōʻu mata i te mau ʻāivi, ā. ʻEiaha tātou haʻamoʻe, te ʻohipa tā Tāvita, tā te mau pāpaʻi taramo e hiʻo ra, e ʻere te ʻāivi, e ʻere te mouʻa, ā. Te ʻohipa tā rātou e hiʻo nei, te tetene ïa. Ierutarema, te vāhi te reira i te Atua. E te mau vāhi atoʻa, te mau taramo atoʻa tā tātou e taiʻo nei, e niuhia hoʻi tō tātou feruri, ʻaore rā tō tātou mau mata i niʻa i te Atua. Mā te ʻore rā e faʻaruʻe. ʻUa riro atoʻa te tetene i vāhi haʻaputuputuraʻa nō te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera. Haʻaputuputuraʻa nō te aha? Faʻaʻī tā rātou hara, fārerei i te Atua. Hōʻē taime te matahiti, e tomo roa te tahuʻa rahi i roto i te vāhi moʻa roa. Te vāhi te reira i tāmāhia i te mau hara atoʻa a ʻĪteraʻera, tā ʻĪteraʻera i rave i te roaraʻa o te matahiti. Tē taʻa ra ia tātou, hōʻē vāhi te reira, fārerei ai te pupu taʻata o te Atua, ia vai? I te Atua iho. Teie nei te taime pāpaʻi e te taramo i roto i te taramo 73. E te 17. Te vāhi moʻa roa, te vāhi e fārerei ai i te Atua. Te vāhi e te hinaʻaro nei nō te, mai te peu e tauiui i tā, ʻaore rā, mai te peu e hiʻo, e rave vau te hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra te taramo ē, ʻua roaʻa iāʻu te Atua, tei hea te pāhonoraʻa? E te pāhonoraʻa, tei iā ʻoe ra. Terā riʻi te manaʻo i muri mai i teie ʻīrava. Te manaʻo, te pāhonoraʻa a te Atua, tei iā ʻoe ra. Hōʻē atoʻa manaʻo ʻia taiʻo anaʻe tātou te manaʻo te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, inaha hoʻi, te feiā i taiva iā ʻoe ra, e mau ïa. E te feiā atoʻa i faʻaruʻe iā ʻoe ra, e rave pohe-roa-hia ïa e ʻoe. Parau paʻi tātou e piti ʻēʻa, e tē nā ʻō ra, te faʻahaʻamanaʻo ra te ʻīrava 17, te ora, tei iā ʻoe ra. Te parau, te pāhonoraʻa tei iā ʻoe ra i te Atua. ʻIa ʻore rā iāʻu ʻia fātata atu iā ʻoe. ʻEiaha roa atu i vaiiho iāʻu ʻia faʻahemahia, ʻaore ʻia heʻe vau i roto i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei haʻati ē iāʻu. ʻIa au rā iāʻu ʻia fātata atu iā ʻoe, ʻia haere iā ʻoe ra, nō te mea, tei iā ʻoe ra te pāhonoraʻa, tei iā ʻoe ra te ora, e te faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra tō tātou taeaʻe Sam, te ʻīrava i roto i te Ioane 3, pene 3 ʻīrava 16, ā? E mea rahi atoʻa te mau taime i roto i te Ioane 14 i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻere paʻi te taramo, ʻaore mai tā te tahi pae atoʻa e manaʻo ra i te tau, faufaʻa ʻore, te faufaʻa tahito. Nō te Pīpīria. ʻAita, e au ra e te mau taramo, e faʻahoʻi noa hoʻi te mau taramo i niʻa i te Atua. Faʻahoʻi noa hoʻi te mau ʻīrava i niʻa iā Ietu. Te ʻohipa tā Ietu i rave. Te taime pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. Te taime hoʻi o Ietu, e te taime tei roto ʻoia i te feiā, e te vāhi moʻa roa. Nō te aha? Tē ārai ra ʻoia nō tātou. Tē taʻa ra ia tātou. Teie te ora. Te mau pāhonoraʻa, te mau uiuiraʻa tā tātou i ui i te roaraʻa o te hepetoma, e roaʻa ïa te mau pāhonoraʻa ïa i te Atua ra. ʻEiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe, ʻia faʻahiti anaʻe tātou te parau nō te tetene. Nō te tetene, e toru paʻi tuhaʻa, ha? Tē vai ra te tuhaʻa i roto i te ʻāua, tē vai ra te piti o te tuhaʻa te vāhi moʻa, e te toru o te tuhaʻa te vāhi moʻa roa. E ʻia vāhi tātou teie tuhaʻa toʻotoru, e ʻōmuahia te tuhaʻa mātāmua te parau nō te haʻaparau-tiʻaraʻa, la justification. ʻIa nuʻu faʻahou anaʻe tātou te piti o te taʻahiraʻa, te vāhi ïa tē fātata atu ra tātou i te Atua, terā ïa parau, te haʻamoʻaraʻa, haʻamoʻaraʻa ia tātou, la sanctification. ʻIa nuʻu faʻahou anaʻe atu, mai te peu e ora noa tātou, mai tā te ʻo Sam e faʻahiti ra. Pēneiaʻe nō tātou e hōhoʻa noa teie, eʻita, e auraʻa atoʻa tō rātou, i roto rā i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. ʻIa tae anaʻe tātou i te toru o te tuhaʻa, te vāhi moʻa roa, ʻoia hoʻi terā ïa parau te faʻahanahanaraʻa, la glorification, hein? Justification, sanctification et glorification. E ʻere mea tuʻu noa te Atua te parau nō te tenemitara noa, nō te faʻanehenehe nō te Pīpīria. ʻEita, e auraʻa tō roto, nō te mea e vāhi fārerei tātou i te Atua. Mea nāhea tātou e fārerei i te Atua? Nā roto ia Ietu, nā roto i tāna parau, nā roto i te pure, nā roto i te tiʻaororaʻa ia i te Atua. Pēneiaʻe, pēneiaʻe atoʻa, ʻua ani noa na tātou i te Atua, ʻua pure noa na tātou i te Atua, ʻaita paha te Atua i pāhono. ʻEiaha tātou ʻia vaiiho, e au tātou ʻia tāmau ā te ani i te Atua. Nō te mea, tō tātou hinaʻaro, ʻia pāhono ʻoiʻoi mai te Atua i tā tātou mau aniraʻa. Mea ʻē rā te hinaʻaro o te Atua, mea ʻē atoʻa te mau manaʻo o te Atua. Tē nā ʻō atoʻa ra te ïa, tō ʻoutou mau manaʻo, e ʻere ïa tōʻu. Hein? Vos voix ne sont pas mes voix, vos pensées ne sont pas mes pensées. Tā terā terā mau hinaʻaro e haʻamanaʻo ia tātou, pāhonoraʻa, tei te Atua ra. Te ora, tei te Atua ra. E tā te ʻīrava 27 atoʻa ïa e haʻapāpū mai nei ia tātou. ʻEiaha, mau feiā taiva ia ʻoe i te Atua, e mau ia rātou. Mau feiā atoʻa ʻo tei faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro, te ora mure ʻore ïa. E aha tā tātou fā, hoʻi faʻahou mai te uiraʻa, e aha tā tātou fā, e aha tā tātou e hinaʻaro nei. E ʻohipa tātou teie nei ao e hōroʻa nei, e pūpū nei, ʻaore e faʻaineine ra nō tātou, ʻaore rā, e ʻohipa tā te Atua e faʻaineine ra. Terā rā te tahi mau manaʻo i au teie uiraʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua herehia. Terā, tē pāpū ra ia tātou ē, ʻia parau te taramo ē, e haere au i roto i te vāhi moʻa a te Atua ra, nō te mea te reira anaʻe te ora. E aha tā te taramo hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, pāhonoraʻa tā te mata e ʻite ra i teie mahana. Eʻita te pāhonoraʻa e roaʻa i mua i tō tātou mata. E roaʻa rā te pāhonoraʻa i roto anaʻe i te Atua, i roto i tāna parau. Nō te mea, te tētene, te reira tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra i tō tātou nau rautī, faʻahaʻamanaʻohia mai ra tātou ē te tētene, te ʻohipa ïa tā Ietu e rave ra i teie taime. Nō te mea, tē ārai ra ʻoia. E au ia tātou ʻia māramarama, e tupu mai te parau nō te haʻavāraʻa. E te parau nō te haʻavāraʻa, ʻia oti tōna parau, i reira tō tātou Faʻaora e hoʻi mai ai. ʻAita tātou i ʻite e aha te parau nō tātou i teie mahana. Te mea rā tā te taramo hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, noa atu terā mau hōhoʻa, tō te feiā paieti ʻore i tō rātou ʻāʻau teitei, te teʻoteʻo ʻua riro ei fifi, ei faʻanehenehe i tō rātou tino. Vaiiho. ʻUa tano iho ā te Anselme te parauraʻa. ʻEiaha tātou e riri, ʻeiaha tātou e tau atu i te reira mau mea. Nō te mea, ʻia tae i te hōʻē mahana, tā tātou hiʻoraʻa, ʻeiaha i teie nei, terā rā, faʻaotiraʻa tā te Atua e rave. Terā, nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, i mua i te tiripuna a te Atua, i reira te Atua e faʻatitiʻaifaro ai te mau mea atoʻa. ʻUa rave ʻoe i te mea maitaʻi, nā te Atua, te Atua tei ʻite te maitaʻi tā tātou e rave ra, te Atua tei ʻite te ʻino tā tātou e rave ra. Mau manaʻo hopeʻa, taeaʻe Anselme, e faʻaoti roa atu ia tātou, nō te mea tē piri atu ra tātou i tō. ʻIa, māuruuru, e riro paha potu manaʻo. Tē faʻahiti ra paʻi parau, roto paʻi terā ʻīrava 17, te pae hopeʻa o te ʻīrava, nā reira, e ʻite aʻera vau i tō rātou hopeʻa. Teie nei, nō tātou teie mahana, ʻia hiʻo tātou mau mea haʻati, ʻaita tātou te maitaʻi ra, ʻohipa paieti ʻore, ʻāreʻa noa atu, vaiiho atu te reira. Teie nei, te tahi manaʻo tō tāʻu hinaʻaro e faʻahiti, e au hoʻi te parau nā te Atua ʻia faʻarahia, ʻia faʻaʻitehia i teie mahana. ʻIa ʻite paʻi te mau taʻata atoʻa, e aha rā te hinaʻaro o te Atua. Nō tātou rā, tei roto ia i te parau nā te Atua, tei roto i te vāhi moʻa. Tē faʻahiti ra te ʻorometua herehia te ʻīrava 27, roto paʻi i te Taramo, inaha hoʻi te feiā e taiva iā ʻoe ra, e mou ia. Parau mau, tō te feiā ia tē ʻore e fāriʻi ra i te Atua. I roto rā i te ʻīrava 28, mea faufaʻa rahi roto ʻo tātou ʻia haʻapāpū i te reira. Tē nā ʻō ra, e mea maitaʻi rā iāʻu, ʻia haʻafātata atu i te Atua. ʻIa tiʻaturi au i te Fatu ra iā Iehova, ʻia faʻaʻite ā vau i tā ʻoe atoʻa ra mau parau, tā ʻoe mau ʻohipa. te vāhi faufaʻa rahi atoʻa nō tātou i teie mahana, tāʻu e ʻite ra i roto i te taramo. ʻIte noa atu ā tātou i te mau uiuiraʻa, ʻite noa atu ā tātou te pāhonoraʻa tā te pāpaʻi taramo i hōroʻa mai ra, tei roto ia i te vāhi moʻa. Nō tātou rā e au ʻia tāmau, ʻia rave tāmauhia, ʻia rave pinepinehia, ʻeiaha e faʻaea, ʻeiaha e hunahia. Nā ʻō ra, e mea maitaʻi rā iāʻu ʻia haʻafātata atu i te Atua, ʻia tiʻaturi au i te Fatu ra ia Iehova, e te vāhi faufaʻa rahi nā ra, ʻia faʻaʻite ā vau i tā ʻoe atoʻa ra mau ʻohipa. ʻEiaha tātou e taui i te ʻaveiʻa, te parau nā te Atua, tē hōroʻa mai i niʻa i te tiʻaturiraʻa nō tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō reira, ʻia ʻore tō tātou faʻaroʻo ʻia tōʻaruʻaru, ʻoia hoʻi, ʻia ʻore tātou ʻia hema i roto i te mau mea tā te mata e ʻite ra, e ʻere rā tā te Atua i haʻapiʻi mai. Teie nei, te manaʻo hopeʻa roa, e hinaʻaro e hoʻi mai tātou i roto i terā Roma i te pene 8. E nā te ʻīrava 35 mai tātou te taiʻo. E faʻaʻohipa atu te Roma pene 8 e te ʻīrava 35, tē nā ʻō ra, nā te aha e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Mesia ra? Nā te maʻi ānei, nā te ahoaho, e nā te hāmani ʻino, nā te puʻuia, e nā te veve, e nā te ʻati, e nā te ʻoʻe ānei, te ʻoʻe ānei? Mai tei pāpaʻihia ra, nō ʻoe mātou i taparahi, nō ʻoe mātou i taparahihia ai, ʻaore i faʻaea, ʻua faʻarirohia mātou mai te māmoe i haʻapaʻohia nō te pohe ra. Roto i te oraraʻa faʻaroʻo, roto i te oraraʻa o te Kerisetiano, e haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e fārerei te ʻoʻe, te fifi, te maʻi, e te parau ra tā vāhi faʻahiahia ra tāʻu hinaʻaro tāpeʻa mai, nō ʻoe rā mātou i taparahihia ai, ʻaore i faʻaea, ʻia faʻarirohia mātou mai te māmoe i haʻapaʻohia nō te pohe ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, te oraraʻa Kerisetiano, tē vai ra te mau haʻafifiraʻa. E haʻafifihia rā ʻoe, nō te iʻoa o te Atua, nō te iʻoa o Ietu Mesia, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe. ʻEiaha rā tātou ʻia hāmani ʻinohia, nō te mau ʻohipa tiʻa ʻore, tā tātou e peʻe atu, tā tātou e rave atu. E i roto i te 18, ʻua ʻite mau hoʻi au ē, ʻaore te pohe, ʻaore te ora, e ʻore hoʻi te mau merahi, e ʻore hoʻi te mau hui ariʻi, e ʻore te mau mea mana, e ʻore te mau mea e vai nei, e ʻore hoʻi te mau mea e tupu a muri atu, e ʻore te teitei, e ʻore hoʻi te haʻehaʻa, e ʻore atoʻa te mau mea i hāmanihia nei, e tiʻa ʻia faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua i roto i tō tātou Fatu ia Ietu Mesia. E Mesia, e te manaʻo faʻaitoito atoʻa tā te taramo hōroʻa mai, ʻia mau pāpū i te tiʻaturiraʻa ia Ietu. Teie mahana, e aha tā tātou hiʻoraʻa, e aha te mea faʻahiahia tā tō teie nei ao e nehenehe e pūpū mai nō te taʻata tātaʻitahi? Parau nā te Atua, teie tāna e fafau mai nei, nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻorometua herehia. E aha te tahi manaʻo i te pūʻohuraʻa i tā tātou tumu parau nō te hepetoma, nehenehe ānei tātou e hīmene, te hīmene a Iehova, i te fenua ʻē nei? E aha te manaʻo hopeʻa, faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure, nō te ʻōpani roa raʻa, e 2 miniti toe, 2 miniti nō te tātara mai tō ʻoe manaʻo, faʻaoti roa atu e nā roto i te pure. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻoia mau, nehenehe tātou e ʻoaʻoa, nehenehe tātou e hīmene, e aniraʻa atoʻa teie nō ʻō mai, nō roto mai te mau pāpaʻi taramo e au tātou e hīmene, te hīmene a Iehova. Mau taime atoʻa, mau taime fifi, hīmene tātou ia Iehova, tē nā ʻō ra paʻi i te Firipi, ʻīrava mātaurohia tātou, te Firipi te pene 4, e te ʻīrava 4, e ʻoaʻoa i te Fatu, ʻeiaha e faʻaea, parau faʻahou atu au, ʻoaʻoa ʻoutou. Teie te tahi mau manaʻo hopeʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o teie mahana tāpati tā tātou e fātata atu nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua tātou pāʻatoʻa, fārerei ia tātou, teie hepetoma i muri nei, e nā te Atua e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie hopeʻaraʻa hepetoma. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻoe Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, tō mātou Atua, nō tā ʻoe parau i te roaraʻa o teie hepetoma, ʻo tei riro ei rāmepa, ʻo tei riro ei arataʻi ia mātou, i roto i tā mātou paraparauraʻa, i roto i tō mātou mau manaʻo, e tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe nō te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoe ʻo tei arataʻi ia mātou, i roto terā mahana, i muri i terā mahana, ʻo tei tāmau ā i te faʻaʻite ia mātou, ʻo tei tāmau ā i te pāhono ia mātou i tā mātou mau uiraʻa, e tā mātou e hinaʻaro nei i te faʻateitei ia ʻoe tō mātou Atua. Mai tā teie mau taramo e faʻahiti ra, te ora, te mau pāhonoraʻa atoʻa, tei ia ʻoe ra e tō mātou Atua. Tauturu ʻoe ia mātou, ʻeiaha mātou ʻia vaiiho ia mātou ʻia faʻahemahia, ʻaore ʻia harahia ia ʻoe tō mātou Atua. ʻIa vaiiho rā mātou i tō mātou oraraʻa, ʻia nehenehe mātou e pūpū ia mātou, i roto i tō ʻoe rima. Mai teie mahana e tae atu i te taime e hoʻi mai ai tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tiʻi ai mātou, faʻahoʻi mātou i roto i te fenua, nō reira mātou i tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tei ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. Pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, faʻaineine ʻoe i tō mātou ʻāʻau, nō te fāriʻiraʻa i teie mahana tāpati tā mātou e fātata atu nei i te tomo. Faʻaʻore mai ʻoe atoʻa tā mātou mau hara, te mau parau atoʻa ʻo tei riro e haʻapeʻapeʻa i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine. Faʻaʻore ʻoe i tā mātou hara, nō te mea tē pure atu nei mātou i teie pure, nā roto i te iʻoa moʻa, te iʻoa ora o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa i te hoʻi mai. ʻĀmene.